Tibalah saatnya acara yang selalu kita nanti dan acara yang tentu kita selalu tunggu, yaitu Nafiri Dakwah lewat butir-butir hikmah dan mau'izatil hasanah, yang mana hal ini akan disampaikan oleh beliau, Hadratal Mukarram Kiai Haji Musleh Adnan, S.Ag., dari Pamekasan, Madura, serta dimohon keikhlasannya kepada beliau untuk merangkap dengan pembacaan doa sebagai penutup acara. Kepada beliau, waktu dan tempat kami haturkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, kong-langkong pengasuh Pondok Pesantren Nahdlatul Islamiyah Az-Zain, salèrana sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Imam Syafi'i, jhughânan Hadratal Mukarram Kiai Anwar Asmawi, beserta para kiai sè laèn sè akompol bân alèngghi è pasemowan molja sore arè samangkèn tanpa terkecuali, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghi Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparaturèpon, sè molja anggota DPRD Kabupaten Sampang, sè molja sadhâjâ alumni Pondok Pesantren Nahdlatul Islamiyah Az-Zain, yang terhormat santrè aktif, tor sadhâjâ simpatisan, sadhâjâ muhibbin sè akompol è pasemowan molja arè samangkèn, rahimakumullah wa as'adakumullah. Alhamdulillah, kalabân èdhi dhâri Allah, takdir dhâri Allah, bhâdhân kaulâ sareng ajunan arè samangkèn diperkenankan oleh Allah kaangghuy ikut serta bhung-nyambhung rohani, bhung-nyambhung kaèstowan dâ' ka Pondok Pesantren Nahdlatul Islamiyah, kong-langkong dâ' ka Hadratal Marhum Al-Maghfuri lahu Kiai Haji Zainal Alim Ikhlas. Sè malar moghâ para rabu bhâdhân kaulâ sareng ajunan ta' alèngghiyâ parcoma ka tempat ka'dinto, bâli' saghubârâ kèngèng barokah dhâri beliau, bân kalabân asambhungnga rohani bhâdhân kaulâ ajunan sareng pondhuk pesantren, èlmo sè èkaollè sareng potra-potrè kaulâ ajunan sè ampon mondhuk otabâ sè ghi' parappa'na mondhuk è ka'dinto, èlmona ngaollè èlmo manfaat, èlmona ngaollè èlmo barokah. Para rabu, haul, di samping abâ' ka'dinto adu'a'aghi dâ' ka Syekh Haulin, mènabi arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bisa menggali apa yang pernah dan sedang dilanjutkan dari lalampan bhâghus dari almarhum Kiai Haji Zainal Alim Ikhlas. Bâdâ sèttong dhâdhâbu, pesan-pesan yang sering disampaikan oleh beliau, ka'dinto para rabu, kalimatta ikhtisar, qalla kalamuhu, qalla lafdhuhu, tapè wa katsura ma'nahu. Sakonè' dhâbuna, simpel dhâbuna, kèng ma'nana begitu mendalam. Èngghi ka'dinto, jhâ' dhâddhi orèng sè matè akal. Kalimatta coba. Sè nomer duwâ', pakompak, pakompak, jhâ' atokaran. Duwâ' ka'dinto adalah satu prinsip hidup dari beliau. Sè parlo kaulâ ajunan mon ghi' aghuru ka beliau, kaangghuy bisa èlanjuttaghi. Pertama, jhâ' dhâddhi orèng matè akal. Para rabu, bhâdhân kaulâ sareng ajunan odi' è alam dhunnya. Di samping kodhu tafwid, taslim, tawakal, tapi jangan pernah meninggalkan usaha. Kita patot bân kodhu pasra dâ' ka kaputusan Allah. Kaulâ ajunan pajhât la kodhu andi' prinsip padâ bân orèng matè baina yadayil ghasil. Padâ bân orèng matè para rabu è adâ'ân orèng sè mandi'in. Dhâddhi ponapa orèng sè mandi'in? Terserah orèng sè mandi'in. Èsongsang, padâ. Ètèrèt, padâ. Èbuwâng, padâ. Nyamana orèng matè, sudah tidak punya usaha. Ka'dinto tafwid, taslim, tawakkal. Haqqat tawakkul. Dhâddhi, tawakkalna 'alallah haqqat tawakkul. Betul-betul tawakal kepada Allah. Tapi jangan pernah menafikan usaha. Karena sè jelas, usaha ka'dinto para rabu dihargai oleh Allah dalam setiap sisinya. Satu contoh, kaulâ ajunan mènabi lastarè asholat Jum'at. Allah ka'dinto tidak berkenan ajunan ka'dinto bâdâ è masjid malolo. "Fa idza qudiyatis shalatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Mon la marè abhâjâng Jum'at, jhâ' ghi' toghu è masjiddhâ, menyebar di bumi Allah. Silakan cari fadl Allah, silakan cari rezeki Allah. Itu adalah bentuk dari sebuah usaha. Tapè usaha ka'dinto para rabu, jhâ' ka Pangèran, karena usaha tidak menentukan hasil. Tapè usaha karena namong ajhâlânnaghi parènta dâri ajunanèpon Allah. Dhâddhi ka'dinto, pondhuk ka'dinto para rabu, sapanèngghâllâ almarhum, dâ' ka potra-potra sè bâdâ è ka'dinto, dâ' ka kaluwarga besar lembaga pendidikan dan pondok pesantren sè bâdâ è ka'dinto. Jangan pernah putus asa, karena ada Allah. Napa sè kèran dhâddhi usaha, tapè demi perjuangan pesantren, poko'en la ta' sala, halal, la jhâ' ding-ngèdingngaghi. Ya, mon ngèdingngaghi bhântan orèng, ka'emma sè bâdâ sè seddheng. Bhender? Jhâ' orèng nèka bânnya'an ghun tao manglo. Bhender, Bu? Orèng nèka mon terro seddhengnga ka orèng, tadâ' ta' bisa. Ta' mon adzan maghrib èkalebur bân orèng sè apasa. Ta' ghulâ bân sampèyan bânnè adzan maghrib. Adzan maghrib itu sanggup memuaskan kepada semua orang yang berpuasa di bulan Ramadan dan memang ditunggu-tunggu. Dâri sakèng èdântè'èn pas ngoca', "Yang mengerti perasaanku hanyalah adzan maghrib." Akaton adzan maghrib nèka pacarra. Jadi semua orang memang berharap ka adzan maghrib. Bilâ bâdâ adzan maghrib, bhunga talèbât. Tapi kita kan bukan adzan maghrib. Bân sè parlo èkaghâli, mon Nabi Muhammad berjuang ghi' bâdâ mosona, apa polè ghun kita para rabu rèng Bhâjrâ Sokka pas tadâ' mosona? Yo, mon masala rèng manglo, biyasa. Mon bâdâ orèng ngè-ngèngè, biyasa. Mon bâdâ orèng pas ngoca', "La ta' kèra dhâddhi." Jhâ' ngoca'an ta' kèra dhâddhi, para rabu. Ghellâ' non, ghellâ' non, ghellâ' non, ghellâ' non. Mon ngoca' ta' kèra dhâddhi, sèra sè ngoca' ta' kèra dhâddhi? Napa ghânèka la dhâddhi Pangèran jhâ' mangkèn? "Yajuzu lil insan ayyakuna qutba zamani wa fir'auna zamani." Manossa ka'dinto para rabu padâ bân todhi' sè padâ tajemma. Setiap saat punya kesempatan untuk menjadi wali kutub dan bisa saja dia punya kesempatan untuk jadi Fir'aun di zamannya. Mon Fir'aun sè asli matè, kèng du-budu'na nèka ampo ghi' odi'. Betul. Dhâddhi kaangghuy dhâddhi orèng ka'dinto, dari sisi baiknya, kadhung nyo'bul dhâddhi wali kutub. Itu tidak memilih loh, putranya siapa. Ndak ada. Dhâddhi wali kutub nèka kodhu pottrana kèyaè. Ndak ada. Semua orang bisa menjadi wali. Jadi, "Yajuzu lil insan ayyakuna qutba zamani wa fir'auna zamani." Bisa saja, boleh saja, bennang è ka'dinto manossa ka'dinto. Sèra bhâi, Musleh, sampèyan, ana'na bhâjing, ana'na rampok, bisa dhâddhi qutba zamani, bisa dhâddhi wali kutub di zamannya. Tapè jhughân wa fir'auna zamani, bisa dhâddhi Fir'aun di zamannya. Kadhâng napa Fir'aun? Marè kabâlâ, tako' mè' bâdâ. Ompama, ompama. Soro jhâ' nya'-bânnya' bhânta ko, yâ, ka Ki Imam Syafi'i jârèya. Soro jhâ' nya'-bânnya' bhânta ko, yâ, ka Ki Mawi jârèya. È dissa ro mon bânnè ollè nengko' ta' bisa. La rè Fir'aun, rè. Ambuwi. Ambuwi. Ambuwi, ambuwi. Kabâlâ, yâ, ka Ki Syafi'i, yâ. Kabâlâ, yâ, ka Ki Mawi, yâ. Mon tadâ' engko' dissa, ta' kèra. Nè Fir'aun, nè Fir'aun. Mohon maaf loh, Pak. Mohon maaf loh, Bu. Apa yang mau kita andalkan di hadapan Allah? Kaulâ ajunan ka'dinto punya kelebihan hanya titipan. "Wa mal malu wal ahluna illa wada'i'u. Fala budda yauman an turaddal wada'i'u." Harta, keluarga itu titipan, suatu saat pasti diambil kembali oleh Allah. Dhâddhi, dâ' ka Kè Asmawi, Kè Imam Syafi'i, bilâ ka'dinto la demi pesantren, halal, demi kabhunga'anna santrè, padâ aras jhâ' ding-ngèdingngaghi orèng. Bismillah. Kita la nakhafu laumata la'im. Jangan pernah takut dari cacian orang yang mencaci. Biasa. Ma' dâ' iyâ pesantren, ma' dâ' toro', coba soro urus dhibi', leng-leng jhâ' la-pola. Dheng-dheng ngurus santrè ka'dinto. Oh, ta' dheng-dheng, jhâ' 24 jam sè soro urus. 24 jam lho, coba. Soro urus, jhâ' mèkkèr nèng dhibi' pèlè-pèlengngen. Panjhennengngan mèkkèr pottrana nèng 3 arè. Pottrana nèng duwâ'ân. Ri'-bâri'na sakola daring. Panjhennengngan pèra' ghun 3 bulân la apèsowan. Dhinèng santrè ka'dinto bâdâ sè mondhuk 6 taon para rabu. Kèyaè bhunten ta' bu-dhâbu ponapa. Bhunten ta' pas duka, iyâ duka-duka biyasa. Jhâ' rèng kèyaè maaf lho, kèyaè bân ustad nèka adâ' sè ghilâ. Iyâ bilâ la ta' mèller, ta' kèra ghighir. Masa' pas èpoppo jhâ' rèng ta' andi' sala? Sè andi' sala sè èpoppo, bhender? Apa èngghi? Dhâddhi ka'dinto kalimat beliau ka'dinto para rabu, sakonè' lafadhâ kèng dhâlem ma'nana. Ma'nana ponapa? Jangan pernah putus asa. Jangan pernah ada kata begini, "Wo, ndak mungkin." Wo, tidak ada yang mustahil bila Allah berkehendak. Sèra Imam Ghazali para rabu, jhâ' pottrana rèng tokang sul sepatu. Tokang sul sepatu, alako tokang sul sepatu bapa'na. Andi' pottra Abi Hamid Muhammad Al-Ghazali. Andi' tarètan jhughân pasèra? Ahmad Al-Ghazali. Ahmad Al-Ghazali ka'dinto adalah peneliti dan pemikir alim luar biasa, allamah ding Nizamiyah. Abi Hamid Muhammad Al-Ghazali, ya Imam Ghazali ghâruwa, karana kètab padahal ta' ètemmo bârâmpa jumlana. Pottrana sèra, tokang sul sepatu. Mangkana ghulâ palèng ta' lebur mon bâdâ orèng pas ngoca', "Mondhuk ka dâ'emma kakè, Cong, jhâ' ana'na rèng tanè." Allah mon kadhung aberri'na pangkat ta' mèlè, jhâ' ana'na sapa? "Tu'til mulka man tasya', wa tanzi'ul mulka mimman tasya', wa tu'izzu man tasya', wa tudzillu man tasya'." Ta' apa jhân man tasya'. Mon la Allah kasokan. Nojjhu rèng sampèyan mon lo' mon ca'-bâca'an marèna bhâjâng, "Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta." Ghi' korang apa? Jhâ' la bâca malolo sambi ghi'-ghighi' la matè. Tidak ada yang bisa menolak bila Engkau, ya Allah, yang memberi. Tidak ada yang bisa memberi bila Engkau sudah menolak, bila Engkau sudah mencegah. Mon Allah sè nyegghâ, sapa sè aberri'na? Mon Allah la aberri'na, sapa sè lang-ngalangna? Mangkana jhâ' bur-lebur paraddhu ka orèng panèka. Orèng nèka sagudhân makacèwa. Binè, rasa la èkacintaè. Hah, abâ' matè nemmo panompang anyar pagghun èsambi. Lho, èngghi napa bhunten? Andi' binè mon sampèyan kabbhiyâghi, dhunnyana kabbhiyâghi, dâlla ta' enga' ka parjuwangan, ghun mèkkèrè binè malolo, dâ' remma sè binè sè dikasih bhunga. Hah, iyâ mon ta' matè kaadâ' abâ'. Matè kaadâ' ghuru nemmo panompang anyar, èsambi nèng jhâ' panompang. Betul? Allahumma shalli ala Muhammad. Ana' èbhi-kabbhiyâghi. Andi' aset sampè' 1 M lebbi. Andi' aset sampè' 2 M lebbi. Ana' sè pèkkèrè malolo. Èkabbhiyâghi kaangghuy ana'. Èngghi mon abâ' matè ghu'-lagghu' ana' bisa peduli ka abâ'. Mon ta' peduli ka kamma. Oh, peduli kè, jhâ' marè pamondhuk. Apa sampèyan? Mon la ètemmo bâdâ pèssè mèra bân biru, èlang makèpan. Mangkana kaulâ mator ka sampèyan, wahai eppa' bân embu'. Ghellem, sampèyan. Èberri' tao, ghellem. Jhâ' lem-lolem mèkkèrè ana', sampèyan sedekah dhibi'. Apa ghâbây sango ghu'-lagghu'? Dhu jhâ' abâ' padâ rabu mènabi ka Mekkah, ternyata abâ' ka'dinto ta' bisa, ta' nyango abâ' bilâ ka Mekkah. Posang, apolè dâpa' ka dâlem kobhurân. Nelponna sapa mon dâri dâlem kobhurân? Jhâ' sampè' mangkèn nèka eppa' bân embu' ghulâ mangkèn sobung omor ghi' tadâ' kabhâr. Nelponna ta' tao ka nomerra. Jhâ' 0023, ta' tadâ'. Adâ' SL, adâ' simpati dâlem kobhurân. Bhender. Apa? Nga'-lènga'. Dhâddhi sè saè kadhi ponapa panjhennengngan? Ambil andil panjhennengngan ka pesantren. Dhigghâl panjhennengngan bânnè, sanaosa panjhennengngan bânnè santrè ka'dinto, bânnè alumni ka'dinto. Ambil andil sampèyan. Bâh, andil dâremma ghi, Muslim? Ngala' peran sampèyan napa sè mampu nèng è pondhuk panèka. Ta' andi' pèssè tenaga bâgi. Ta' andi' tenaga pamikiran bâgi. Rako' pondhuk panèka, malè andi' sango ghu'-lagghu' nèng akhèrat. Betul? Sabârâmpa odi' nèng dhunnya nè? Sabidhâk 70 la ètolong, mon mangkèn 40 ètolong. Sayyidina Umar lambâ' dâri nèser ka Kanjeng Nabi. Asarèn ka'dinto bungo dâri sarèn, è ghulu ka'dinto, è ka'dinto è lè'èr, sampè' ka bâbâ. Ka'dinto alampet. Dâri kasar tempat sè èsarènè Kanjeng Nabi. Sayyidina Umar pas adhâbu, "Kadhi ponapa mènabi èngobângaghin lama' sè tebbel ajunan malè sarèna saè, malè saè sarèn?" Dâremma dhâbuna Rasulullah, "Empon, ghulâ nèka tarjhâlânan mangkèn ghun ngampong ngaop, ghulâ ghi' ngènoma. Marèna la mangkada polè, kowa." Artèna kita nè sakejjhâ' ghun istirahat, marè sanèka la matè, yâ. Ngètèk la, yâ. La cengngeng kabbhi, la. Wah, yu lè ta' lè mèkkèr dhunnya malolo. Èngghi kan? Ya, mènabi almarhum Kiai Haji Zainal Alim ikhlas, ta' mator, Ma'. Ta' mator. Salamet, makè taro napel, salamet. Ma' sanèka, ghi? Bapa' santrèna, rè. Santrèna, rè. Dâ' rèng bâdâ pètto' ghânjhârân, walaupun kita ampon sobung omor, ghânjhârânna ajhâlân. Sala sèttongnga napa? "Man 'allama ilman." Ta' la marè. Ngajhârin èlmo. Ghânèka ajhâlân terros, walaupun kita sudah meninggal dunia. Nèka pesantren. Sarana prasaranana ka'dinto ghi' lengkap. Nèka arèna almarhum. Puh, bârâmmana. Ya, sè ta' ètemmo jhâ' dâremma, dâ. Sè neggu' mik bân sè ta' neggu' rèya. Arè dâ' emma' arèya. Allah. Moghâ para rabu. Ayo usaha. Èdu'aaghi ajunan tor lancar rejekkèna. Mandhâr barokah rejekkèna. Ajunan ka'dinto samangkèn sè marantau-marantau orèng Bhâjrâ Soka, tapè ternyata ajunan bâdâ Sorbhâjâ, bâdâ Jakarta, hadir arè mangkèn bâdâ Jhâbâ. Èdu'aaghi tor lancar rejekkèna. Kèng jhâ' amin malolo, nyombhâng ka pondhukka. Mon ghun amin malolo, mangkè sapa tao. Dhâddhi lagghu' wah maso'a sowarghâ, ètanya'aghi bân malaèkat, "Dâmma rèya?" "So' sowarghâ, malaèkat." "Apa bhândhâna?" "Amin," nèko. Ngalto' jhâ' la-pola. Allah. Ayo, kè. Mayu, mayu. Allahumma sholli ala Muhammad. Torè, mon sampèyan pajhât la peduli ka pesantren ka'dinto, torè kita harus berpikir untuk ke depan bagaimana pesantren itu. Tapè ghâlânon, Ma', ghâlânon. Ghulâ matora, ghulâ carèta ghi. Lambâ' bâdâ haddamma Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Sèra Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas? Ghuruna Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Andi' santrè nyamana Ali Abdullah Baras. Nèka haddamma kèyaè, tokang pècet. Èpècet malolo kèyaè. Sèttong bâkto parappa'na mècet, Nabbhi Khidir rabu. Oh, Nabbhi Khidir kè ta' ghung-legghung kè. Bânnè rèng wali, Nabbhi Khidir rabu. Karna Nabbhi Khidir rabu èdhâbuwi, "Wa' Nabbhi Khidir rabu, sapa sè acabisè?" Salaèn nèka trè-santrè aghâl-ghâl sè acabis, ghâjâ acabis kabbhi. Ali Abdullah Baras ka'dinto para rabu pagghun mècet kèyaè. Terro pècet. Bâh, kassa' sè acabis. Tan, tan, tarè. Bâh, Nabbhi Khidir. Nyakè Nabbhi Khidir, enten ta' acabis. Apa arapa? Jhâ' ghulâ ta' ghuru ka Nabbhi Khidir. Ghulâ ta' ghuru ka Nabbhi Khidir, ghulâ ghuru ka sampèyan. Coba, coba, coba. Mon can akal, pèkkèrè ghulâ bân sampèyan. Mon can bânta, cangkolang ta' cangkolang? Cangkolang. Jhâ' ka Nabbhi Khidir pas andhâ'. Jhâ' rèng bâ'-abâ'ân terro tatemmo bân Nabbhi Khidir. Bhender? Arapa, Cong? Ten, ghulâ ngajhi ka sampèyan, ta' ngajhi ka Nabbhi Khidir. Ongghuwân, èngghi, tèghâl, pon. Bâh, dâ' remma, Cong? Ghâruwa mon ca-kanca ghulâ. Polana bâdâ sè anyar, polana bâdâ Nabbhi Khidir, la kaloppaè ka ghuru nèko. Apa yang terjadi? Duka kèyaèna, ten. Duka ghuruna, ten. Napa can ghuruna? Sapa'a bhâi sè atawassul ka engko' ta' kèra dâpa' bân ta' kèra ètarèma, mon ta' atawassul lèbât Ali Abdullah Baros. Mon ta' atawassul ka tokang pècet engko' rè, ta' dâpa' ka engko', ko' ta' kèra bâdâ barokana. Kèng mon tawassul lèbât rèya, bi' engko' èdu'aaghi ka Allah. Arè, kè. Nèka apa tidak pembelajaran hidup kepada kita? Apa pembelajarannya? Mangkèn nèka bânnya' para rabu polana bâdâ kèyaè sè anyar, kèyaè dhibi' kaloppaè. Contoh, contoh. Kè Asmawi ka'dinto kan ghi' ngodâ, ghi. Pangoca', "Napa jâ' Kè Asmawi? Dhu jâ' sè ngemban engko'. Dhu jâ' sè mandi' engko' bilâ." Ambu jâ' ngoca' nganèka, mbiyan. Dhâggi' sampèyan marantau è Sorbhâjâ, wah, bâdâ kèyaè luar biasa. Tadâ' kaloppaè ka Nahdlatul Islamiyah. È dimma sè ollè barokah, kè? Abis. Nonsen. Omong kosong. Mon parlo bânnè omong kosong, impossible. Ta' bisa, jâ'. Ambuwi, ambuwi. Dhâddhi, empèyan makè la bâdâ kèyaè laèn, la pas alèmbâng neng ebbher, jâ' kaloppaè ghuru asalla. Karena mangkèn nèka banyak kecenderungan seperti itu. Ya, mon tadâ' asal ka'emma, ajâ' pas bâdâ. Maaf, maaf. Mon tadâ' asal, dimma sè bâdâ far'u? Kan sampèyan lambâ' marè ajhâr usul fikih, ghuru. Al-aslu, al-far'u. Bâdâ far'u, polana bâdâ aslu. Mon tadâ' bhungka, dhu bâdâ ranca', Ka'. Dhu jâ' sampèyan pas liburan ka ranca' tèmbhâng ka bhungka. Sanèka nèka kadhâng bâ'-abâ'ân, bâdâ haul kèyaè ghâ' mangkèn panèka. Sala ta' entar, ta' nyombhâng, paghi' ngoca', "La haul polè, ko'." Jâ' bâdâ apa, bâ, pondhuk rèma la haul malolo, ko'. Wah. Saporana bânnè ghighir, kèng ghun ros-maloros nè' sakonè', ro. Bhender. Kita tidak akan pernah ada jika tidak ada beliau yang mendidik. Kita ini tidak akan bisa apa-apa. Yang ada sekarang ini hanya kita berkembang loh, Pak. Mon bibit dâri beliau, dâri almarhum, pajhât la ghuruna panjhennengngan ka'dinto. Jâ' bâdâ'â ghuru ghellur, jâ' bâdâ'â tapè. Jâ' bâdâ'â. Pas nèng-onèng lora pas adhâbu, "Mè' andi' motor bâk mapan kakè?" "Èngghi, Kèyaè." "Ponapa?" "Kasokanè." "Kodhu." Oh, bâdâ sè sanèka nèka. Ngèrèng, mènabi jhât kasokan. Bâdâ sè sanèka. Wah. Ma' dhâddhi mobil, jhâ' soro nyombhâng madrasah, bungkarra, adâ' apa? Madrasah la akorondhu' sè robbhu ro. Soro nyombhâng, mangkèn dhimin ter sukses kok. Duh. Ta' bisa, jhâ'. Dan rèng Jhâbâ ghânèka abhâng-abhâng lambè. Abhâng-abhâng lambè. Encan na'-kana' mangkèn ghânèka PHP, pemberi harapan palsu. Ah, padâ bân orèng sè ètabâng macan rowa nè. Pas ongghâ ka attas kajuwân, pas mator ka Allah, "Abdhina, ya Allah, kor salamet dâri macan ta' èkakan marèna. Nyambelliya sapè bilâ dâpa'?" Macanna ondur kan sakonè' pas ngoca', "Duh, ya Allah, acora' rajâ ghâllu sapè." Embi' saos, embi' saos, embi'. Kan ghâgghâr ka bâbâ, karè ajâm. Nah, aghi. Lha, èbèrri'na conto bi' ghulâ. Ma' dhâddhi kèyaè, ma' dhâddhi manossa. Dhu jhâ' Allah èpasanèka. Apa sih fungsi masjid itu? Salah satunya apa? Èngghi ka'dinto, fungsi masjid itu adalah salah satunya amanan lil khaifin. Kalimatnya kan, "Laisat imaratul masajidi bibina'iha wa tasyayyudiha faqat, bal takunul imaratu bis sholati fiha, wa ja'liha wahatan lil aminin wa amanan lil khaifin." Kaulâ jelasaghi sèttong, sabâb nèka bânnè urusanna masjid. Ghu'-lagghu' san la salameddhân masjid. Pak Dewan. Yang bilâ sè salamet nowa ghi' ta' nemma rè, ro. Ya sombong mayu. Jhâ' lem-lolo mèkkèran, no. Pangoca', "Jhâ' Pak Dewan, tompes makè Dewan mon soro pamarè, mon paè kadhibi'i, ghuru." Ta' èjhuwâl makè bâr-lebbâr. Jhâ' ghulâ tanya ghellâ', "Ngabi bârâmpa, Pak Dewan?" Ngabi ghulâ. Pondasina malolo ngabi 400. Tompes dewan, mangkèn 5 taon, ya. Pon soro kadhibi'. Bânnè masjid dewan, ghuru masjid embiyan, ghuru. Pon. Kaulâ mator, enten ghun tes-ngotes sakonè'. Wa amanan lil khaifin. Masjid itu salah satu fungsinya adalah memberikan rasa aman bagi orang yang takut. Kan begitu, kan? Dhâddhi, mon bâdâ musibah nèng è masjid, salamet bânnya' rè la conton. Letusan Semeru ternyata masjid adâ' masalah. Betul? Orèng ècapo' tsunami, orèng sè bâdâ dâlem masjid ternyata alhamdulillah salamet. Betul? Sèng coma kan ghellâ' non berarti. Mon san la padâ banjir pas maso' ka masjid kan makè malaèkat kan padâ, Bu. Dâ' meri-beri. San la padâ banjir pas ka masjid ta' kakè, Cong. Ri-beri dâ' emma kakè, Cong. Hah? Hah? Terlalu banyak masalah, wah, aja habis ka kiyaè. Kakè dâ' emma ri-beri. Ma' ghun bât malèbât è dinna'. Mobil ghun son kalaksonan, tapè ta' aja habis. Hah? Èdingngaghi. Adâ' carètana setrum bhuto ka HP, Ka'. Pagghun HP bhuto ka setrum. Pesantren nèka setrum. Adâ' carètana pesantren nèka bhuto ka embiyan. Embiyan sè bhuto ka pesantren. Adâ' carètana Nabi Muhammad bhuto ka molod. Ghulâ bân sampèyan sè bhuto ka molod. Nabi Muhammad la kennengnganna setrum. Dhâddhi ghulâ bân embiyan baterai sè lobet, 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 ro. Baterena ampon low, ghuru cè' mabâna, ngecas. Ghulâ bân sampèyan mangkèn kan ngecas nè. Ngecas barokah. Molè marèna dâr rajâ barokahna. Anapa ma' pas sampèyan ghuru bâdâ manaqib, manaqib, manaqib Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jailani, manaqib Asy-Syaikh Abil Hasan Asy-Syadzili, manaqib, manaqib è kiyaè, termasuk panèka kan manaqib nè. Ghulâ sè ghâbây molè ghellâ' napa? Kan manaqib. Carèta napa' tilas sejarahnya, termasuk dhâbuna sè èkadhâbu. Dhâddhi ghulâ mator ka'dinto kan manaqib. Bilâ èsebbhut almarhum, "Inda dzikri shalihin tanzilur rahmah." Nalèkana orèng bhâghus èsebbhut, ècarèta'aghi, toron rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka para rabu. Ayo, pa'-pateppa' polè mangkèn nè. Sebagian can ghellâ' ghuru lèngantang, ta' lèngantang bilu'â, peloros polè. Pakonsisten, peloros, istiqomah, insyaallah rajâ barokahna panjhennengngan. Sokkorè, sè dâri Sorbhâjâ, sè dâri Malang, dâri Jhâbâ, mangkèn sampèyan hadir. Bânnè kèng cè' bânnya'an pèssèna, kèng jhâ-ngajhâ. Bâdâ rè, yâ sè bânnya' pèssèna yâ bânnya', yâ sè jhâ-ngajhâ yâ bânnya' kèya. Sokkorè, sampèyan teppa' ka kanto. Insyaallah barokah, barokah. Sè ghun awal-juwal nèng è lowar, ro. Ra ghun pentol, ompama, sempol, ompama. Dâr barokah. Ijâ ghun sarat, nè. È dimma Allah makon? Atanè. Adâ'. Majong. Adâ'. Alako apa bhâi. Sè penting beraktivitas. Rejhekkè sè aparèng Allah. Mandhâr, rajâ barokana. Sènga', sèpa' acabis ka kanto. Hi? Fatihana jhâ' kaloppaè ka almarhum. Sambung terros. Jhâ' la arèsan malolo, Bu', sè èfatihai. Arèsan èfatihai, mellè ngennèng. Kèyaè ta' èfatihai. Jadi nyaman dunia terbalik. Bârâng terro ta' patot rè lakonè. Urusan dhunnya nèng è adâ', tapè urusan akhèrat nèng budi. Dâ' kamma ghulâ bân sampèyan. Pon, sèttong. Nomor dua, pakompak, pakompak jhâ' atokaran. Arè, mon dhâbuna Kè Seppo. Kè Seppo nèka sè pèkkèr ghun urusan ommat, Ma'. Kèyaè panèka sè pèkkèr jhât urusan ommat. Andellna kèyaè ka'dinto ponapa? Du'a. Ikuti cerita berikut ini. Ada hadis yang bisa dipertanggungjawabkan, kèng lanjhâng hadis, langsung bi' ghulâ pondhut inti ngangghuy ca' Madhurâ, lèkas ngartè. Bâdâ sahabat ausul. Ausul. Kadhi ponapa, Cè' Mon? "Ala tas'alu rabbaka mulkan ka mulki Sulaiman?" Aponapa ajunan ma' ta' mènta kakoasaan padâ bân kakoasaan Nabbhi Sulaiman? Ma' ta' tega abdhina ajunan pagghun mèskèn ghâ' panèka. Mènta soghi ta' la cè' nyaman nèka. Si, neggur Nabbhi Muhammad. Polana rèng ta' andi'. Torè napa aocol du'ana ajunan kènto. Malè soghi padâ bân Nabbhi Sulaiman. Fadhahika. Kanjeng Nabbhi nèka la kasokan. Aghellâ'. Heran, kan? Pas adhâbu, "Iyâ pola tarètan sampèyan nè sè anyama Muhammad ibnu Abdillah, pola andi' kamoljâ'ân, arajâ'ân bân kamoljâ'ânna mulki Sulaiman," ghânèka. Nabbhi nèka ta' èotos bân Allah kecuali andi' du'a mandhi. Dhâbuna Nabbhi. Kesimpulanna, Bâdâ Nabbhi nèka ngangghuy duwâ' mandhina untuk berjuang mènta kasoghiyân. Pasèra? Nabbhi Sulaiman. Ongghuwân, ongghuwân. Dudu'an, "Rabbighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, innaka antal wahhab." Sapora'aghi abdhina, ya Allah, parèngè kakobâsaan abdhina sè ta' mungkin pantes èkaandi' orèng samarèna abdhina. Nyo'ona abdhina. Mangkana para rabu Nabbhi Sulaiman ngangghuy kasoghina untuk menaklukkan Ratu Balqis. Ratu Balqis nèka para rabu, nèka ghulâ mon carèta nèng è kètab asli nèka. Ngutus orèng kaangghuy menaklukkan Sulaiman, Nabbhi Sulaiman. Emmas nèka dâlâi bâddhâi nampan. Talampes ghi' èdhândhânin padâ bân jhâjhân lamaran, ro, Bu. Kan mon bâdâ parkabinan lamaran, ghuru makè mas kabin kan èbentuk no'-mano'an apa rowa. Ih. Dhu jhâ' ruku dâlâ èpamapan-pamapan dhiyâ. Padahal ghuru lagghu' ghuru paghun èpacettat dhiyâ èangghuy, yâ. Èpamapan la karètang bâghânteng. Owu, sè ngaterraghi rèng binè' sè tin-dhâtin. Nabbhi Sulaiman èko'-tako' jârèya. Apa yang terjadi? Padhâbuna Nabbhi Sulaiman, "Napa ghânèka?" "Emmas panèka èatorraghi ka ajunan." "Emmas nèng satalam ghânèka?" "Èngghi, ghuru Abbas." Kalongnga jhârân ghulâ, emmas jâ-rajâ, kalongnga jhârân. Nyorot, Pak. Duh, bânnè rè la, bânnè rè la, bânnè rè la. Dhinèng tang andi', yâ, sè iyas-hiyas rè para' samalem rè kana'. Pas è dinna' paghâbây kalongnga jhârân nèko. Bânnè ghun saka'ènto, Nabbhi Sulaiman pas adhâbu, "Ghuru Abbas, ghuru, gembo' èko." "Gembo' napa èko?" "Ghuru, paghâr èko." "Paghâr ghuru gembo'an, gembo' emmas, jâ-rajâ." Molè, Pak. Molè, Pak. Kodhu bâdâ kèyaè jhât kadhâ' ghânèka. Molè ta' ènyè-kènyè malolo bân orèng. Ta' katomanè pasoghi sakalè. Jhâ' tèmbo'na Nabbhi Sulaiman nèka bânnè dhâri bâta, jemrut, yakut. Abbhu, bânnè. Bânnè bâto kalènèr. Jemrut, yakut. Pas dhâbuna Nabbhi Muhammad polè, bâdâ nabbhi rèya sè duwâna kaangghuy aberri' peringatan ka kaomma hina asauhu fa uhliku. Nalèkana manentang ka nabbhi jârèya, pas èpaancor bân Allah, andi' duwâ' mandhi. Conto jârèya, Nabbhi Nuh. Nabbhi Nuh nèka para rabu ta' toro', ta' toro' adu'a, Pak. Patompessaghi rèng dolim, tompes, Pak, èberri' banjir. Bâdâ sè sanèka. Dhâddhi kèyaè panèka jhâ' duwâna mandhi ta' nèng la salaè jhâ', bengka, Pak. Bâdâ, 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 bâdâ. Embiyan coba cek, ghi, cek. Duwâna ulama lambâ' dâ' remma. Èokoma polana ta' sala bân pamarènta. Èokoma polana ta' sala. Pas adhâbu, "Allahumma in kana kadziban fa amithu sa'ah." Ya Allah, mon kèng lècèk panèka sè èkoca'aghi, fa amithu as-sa'ah, pamatèyaghi samangkèn jhughân. Tebbhughân matè, Pak. Kodhu andi' jhât kadhâ' rèya. Lè ta' la malolo ènyècèngè, ro. Ibrahim bin Adham, sè terkenal duwâ' mandhi ghâruwa. Bâdâ orèng ghâgghâr dâri attas bangunan, srèt, pas adhâbu, "Ya Allah, pacekka'aghi!" Cekka' nèng bâng-abâng, pas adhâbu. Cekka', Pak. Sampè' orèng ka'dinto ngala' endâ'. Èkala', Pak. Arèya mon rèng lembuk, tuh. Èdhuding cekka', Pak. Enga' Sunan Bonang, mangkana Habib Lutfi ka'dinto adhâbu, "Indonesia rèya orèng-orèng ghi' lebur Al-Fatihah ka tello' sunan, insyaallah Indonesia rèya ghi' salamet." Sèra tello' sunan nèka? Sunan Bonang, Sunan Derajat, terros Sunan Gunung Jati. Ka'dinto jâ pon, tello' ghi, kutub sadhâjâ ghi. Dhâbuna Habib Lutfi. Ya, tapi kan beliau dan mengetahui apa yang kita tidak ketahui, kan gitu kan. Dhâddhi wâjât la orèng cè' ngadâlem ongghu Habib Lutfi ka'dinto. Dhâddhi begitu para rabu. Duwâ-duwâna kan nga' nèka. Lah Sunan Bonang, sè pas matakluk Sunan Kalijogo, ghi' lambâ' dhâddhi berandal Lokajaya. Kan Sunan Kalijogo kan bânnè wali asalla. Putra pejabat kèng maaf, maaf, maaf. Bâk engko'. Kaangghuy matondhu' ghânèka, Sunan Bonang, wa. Apa bân ma' dâ' iyâ, wa? Iyâ, jhâ' ghulâ nolongnga orèng. Iyâ, kèng makè nolongè orèng kèng sala. Kan mon bâdâ orèng cerrè', pas èkèco' bân Sunan, anu, Sunan, anu, Kalijogo. Pas èbâghi, wa, orèng sè kèng mèskèn. Iyâ, makè nolongnga, tapè jhâ' pas kèco' jârèya, iku. Bâdâ carana jârèya. Kaangghuy matondhu'. Apa, Bân? Iyâ, ghulâ terro pèssè. Ghulâ ma'lè bisa nolongè orèng sè kèn-mèskèn. Terro emmas, Bân? Èngghi. Kolang-kaling ghuru padâ rabu enga' pènang èduding. Arowa. Èpasènèka. Arowa. Dhâddhi emmas, Bân. Cè' kodhu bâdâ dâ' iyâ enna rèya, kan, pèkkèr. Kè ngapa duwân iyâ? Arowa. Jhâ' sakèng bâ perrèng neng kantong neng, arowa. Marè masjid, mon bâ perrèng ghuru èduding dhâddhi emmas. Wah, kari ajhuwâl ka toko emmas. Dhâri perrèng, ta' katoman. Hah? Kèng mon Nabina ghulâ bân sampèyan nèka ta' rèng pas luar biasa. Apa? "Wa innallaha a'tani da'watan fakhtaba'tuha 'inda Rabbi, fakhtaba'tuha 'inda Rabbi syafa'atan li ummati yaumal qiyamah." Kèng mon tang du'a, pajhât engko' èberri' du'a mandhi kèya. Kèng bi' engko' satèya ghi' èpatoro' ka Allah, èkala' ghu'-lagghu' neng arè kiyamat, kèng terro nolongnga tang ommat tako' bâdâ sè ta' salamet. Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ la karsa sanèka nèka bâdâ. Mangkana ulama ka'dinto èkoca' warasatul anbiya. Dhâddhi karna warasatul anbiya, bâdâ sè enga' Nabi Sulaiman, bâdâ. Bâdâ sè enga' Nabi Nuh, bâdâ. Bâdâ sè enga' kènèka, cep-nyecep, walaupun ndak sama cep-nyecep ka Nabi Muhammad. Artèna napa? Abâ' nèka dhâddhi ta' mèkkèr abâ' dhibi', orèng malolo sè èpèkkèr. Nèka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi ta' mèkkèr abâ' dhibi', keluarga ta' èpèkkèr, ana' ta' èpèkkèr, orèng malolo sè èpèkkèr. Orèng kadhân panèka para rabu, nèka ollè pangkat luar biasa. Jangankan ghulâ bân sampèyan aberri' ka orèng, ghân adu'aaghin. Asy-Syeikh Ma'ruf Al-Karakhi ka'dinto pernah adhâbu, "Man qala, Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma aslih ummata Muhammad, Allahumma farrij an ummati Muhammad, katabahullahu minal abdal." Sapa orèng sè adu'a, "Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma aslih ummata Muhammad, Allahumma farrij an ummati Muhammad," orèng jârèya èpastè bân Allah Ta'ala èpadhâddhi tingkatan wali abdal. Allahumma arham ummata Muhammad, kabellasè ommaddhâ Nabi Muhammad. Allahumma aslih ummata Muhammad, pabhâghusaghi kabâdâ'ân ommat Nabi Muhammad. Allahumma farrij an ummati Muhammad, ka'dinto parèngè jhâlân kalowar dhâri sadhâjâ kasossa'anna ommat Nabi Muhammad. Ghân adu'a enga' panèka bhâi, ca'èpon. Ta' osa rè-bherri', ghân adu'a nga' nèka bhâi. Peduli kepada umat Nabi Muhammad. Ètolès dhâddhi wali abdal. Apa polè pajhât sampèyan, hidupnya, hartanya sampèyan didermakan untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampèyan bhâkal andi'â pangkat tèngghi dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu. Karena harapannya dari almarhum jhâ' atokaran, torè pakompak. Jhâ' du-adâ'. Ayo hilangkan kata saya, mari melebur dalam kata kami. Hilangkan kata ana, mari kita melebur dalam kata nahnu. Padâ mangkèn nèka. Adâ' sè berjasa mangkèn, berjasa kabbhi. Jhâ' ghi' pas ngoca', "Mon bânnè ollè nengko' hol roh. Ambu, ambu, ambu. Ambu, ambu." Ella, ta' ollè. Musleh nèka jhâ' pas ngoca', "Mon bânnè engko' sè acaramah, ta' bisa." Dhu apa? Maghi acaramah mon tadâ' orèng. Orèng ghilâ kok. Hah? Padâ sampèyan panèka, mon tadâ' engko' Kè Musleh ta' kèra bisa. Iyâ, mara kok ta' entara. Dhâddhi sadhâjâ ka'dinto para rabu, kami. Tidak ada yang berjasa mangkèn. Kami semua berjasa. Maghi sampèyan ta' noro' nyombhâng, tapè ghân hadir pak-ngompakè, nèka luar biasa. Padâ bân kolom ro nèng, malem Jum'atan, bâdâ jam'iyah sholawatan. Ghuru masa' bâca'anna sè èkabhuto, jhâ' ghân hadir. Jhâ' rèng kèyaè mon bâ sampèyan kompak, hadir kabbhi, pokok ro maghi la ta' kabbhi sakalè, pas ngèdhâ. Senneng la, kor la bânnya' sè entar. Kan èngghi. Mangkèn nèng sampèyan maghi la ta' ngèdingngaghi pidatona Musleh. La jhâ' èdingngaghi. Pokok ghulâ, kor la bâdâ orèngnga. Apa mon adâ' orèng adâ' remma, para rabu? Pon, arèya, mohon bantuan untuk pembangunan Madrasah Diniyah Nahdlatul Islamiyah. Kana' nè. Kana', anu, mayu, kana' sombhângan. Ko' nyombhângnga 1 juta. Mon ko' nyombhâng 1 juta, pas bâ'na nyombhângnga 1000. Jhâ' engko' bânnè alumni dinna'. Ta' kèng sara ghâllu, yâ. Arèya ghi' sè teples, rè. Yâ, ayo. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Ya Habib salam. Salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ore, parata, parata. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi. Ya Nabi salam. Ya Rasul. Ya Habib salam ala. Salawatullah. Ampon 4.30 istiwa, tako' ta' sholat asar, jhâu-jhâu. Sè ka'dinto pamator, kamma pon MC-na. Langsung du'a. Bagi torè. Torè du'a khususaghi kaangghuy pesantren, èngghi? Ngèrèng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram, aslihna wal muslimin, wa aslih kulla man kana fi salahihi salahuna wa salahul muslimin, wa ahlik kulla man kana fi halakihi salahuna wa salahul muslimin. Allahumma ya man biyadihi umurun nas, hayyij quluba mu'dhami ahlil balad wa man hawalaihi minal muslimin wal muslimat, wa jurra binawasihim ila huduri ta'allumin wa ibadatin wa tabarru'in fi ma'hadina Nahdiyatil Islamiyah Az-Zain hada sabahan wa masaan wa adim dzalika ila yaumil qiyamah, innaka ala ma tasya'u qadir wa bil ijabati jadir. Hadhihid dar darullah wa fiha ibadullah, ammirha ya Rabb bijahika ya Rasulullah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, la tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyyan aw mahruman aw matruda. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iya, bisa, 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 bisa. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah butir-butir hikmah dan mau'izatil hasanah yang baru saja telah disampaikan oleh beliau, Hadratul Mukarram Kiai Haji Musleh Adnan, S.Ag. dari Pamekasan. langsungkan dengan pembacaan doa sebagai penutup acara pada kesempatan sore hari ini. Dengan demikian, acara pada kesempatan sore hari ini tuntaslah sudah. Dan manakala terdapat suatu kesalahan atau kekhilafan dari kami pribadi, tentu saja mohon maaf yang tiada tara. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum.